Nimbag nga daw iti Domingo mga kabombo at timanan iti baro nga parang iti special feature tayo nga driving tips. Ita nga gundawi mga kabombo tayo man mangted iti tips para pailaan kadagito na kakailian tayo nga kaya nagumatang iti baro nga helmet nga pang motor. Ang mga kabombo nga ado iti modelo iti helmet itan ado maten dagiti brands nga mabalin tayo nga pagpilian. Ngam sakbay kayo nga gumatang adtoy pa man dagiti sumagmamano nga banag nga kasapulan tayo nga ikonsidera tapno kasdaket maproteksyonan na tayo itigatangan tayo nga helmet. Umuna mga kabombo dapat adda iti umno wenno dayto na sertifikasyon na iti alaan tayo nga helmet. No adda ti certificate na daytoy ket syempre pasado daytoy iti batas iti Pilipinas. Dati Republic Act 100454 wenno Motorcycle Helmet Act. Kaya nasa uwan, adaan dayto iti ICC sticker. Dayta iti kang runan nga banag mga kabombo nga kasapulan tayo nga sapulan no gumatang tayo iti helmet. No dati ICC sticker na dayto ibig sabihin mga kabombo dayto ket nakapasa iti Motorcycle Helmet Act. Sumaro no mga kabombo nasken nga iti gatangan tayo nga helmet ket dayjay usto iti fit na iti ulo tayo wenno jay komportable tayo nga isuot daytoy. Sanmet nga dayjay porke napintas iti disenyo na ket isu ti gatangan tayon apaman nga nailet wenno nalawa met iti fit na ditoy ulo tayo. Nasken nga sukaten tayo iti dayto na circumference iti ulo tayo or no adaman dayto nay small, medium, large nga dayto nay pailaeng sizes na ket iso iti alaan tayo. Tandaanan tayo mga kabombo nga saan nga porke napintas iti kulay na, napintas iti design na ket iso ti gatangan tayon, nasken nga komportable tayo mga kabombo lalo no da tayo ket mahilig iti long ride. Ken anya pa iti may sapay nga importante nga ikonsidera tayo ket syempre dayjay nay estilo iti helmet. At dagamin mga kabombo jay ibagbagada nga half face helmet, adama di full face helmet, adama dayto nay modular wenno open face wenno dual sport helmet. Anya ba iti bagay kada tayo? Mga kabombo iti dayto nay ventilation wenno dayto nay half face helmet dayto ket mas nalaklaka. Mas nabababa ti presyo na daytoy na ikumpara tayo iti full face helmet. Iti full face helmet mat daytoy iti makubaran na wenno makuban na iti entero nga ulo tayo aging gatinged. Tata daytoy na mat modular wenno open face or dual sport helmet daytoy mat jay mabalin nga ag half face ken mabalin nga ag full face. Depende iti daytoy na pailaeng kayat tayo nga gatangan nga bumagay kada tayo. Ngam daytoy mga kabombo ket kunak medyo nabababa ti presyo dagiti nay pailaeng half face helmet kumpara iti full face helmet. Nanginamet iti presyo dagiti dual sport wenno dagito nay awagan da nga modular helmet. Number 4 nga kasapulan tayo nga konsidera ket dayto nay materyales wenno di tibay ken kalidad iti pannakaaramid ti helmet. Adu dagiti helmet taptan mga kabombo nga dapayan dagiti carbon ken adamaten dagiti adaan ti outer shell adapay ti cushioning inner foam na tapno kasdaket komportable ken no matumba ka man babaan iti dayto nay outer shell ken ti cushioning inner foam no matumba ka han nga ma-damage iti ulom wenno han nga daskari nga ma-damage iti ulom. Iwasan tayo nga gumatang kadagiti helmet nga nalalagan. Kaya nasa uwan mga kabombo gamin no nalalagan iti helmet nalakamat laeng nga agcrack dagitoy. Number 5 mga kabombo kadayto nay hygiene, usability. Kasapulan mga kabombo nga tigatangan tayo nga helmet kadayjay malabaan iti padding na wenno maikat dayjay foam na iti uneg tapno kasta kas mangarigan man nga saan tayo nga magustuhan ti angot na ay ket mabalin tayo nga ipalaba. Dagitada mga kabombo iti kangrunaan nga kasapulan tayo nga ikonsidera no gumatang tayo iti helmet. Umuna mga kabombo ket dapat adda ti sertifikasyon na wenno data ito nay ICC sticker
May kadwa, dapat usto, iti sukat na, iji ulo tayo, jigatangan tayo nga helmet. May katlo, dapat kat kitaan tayo, no anya ba di estilo nga kayat tayo, nga bumagay kada tayo, when no patok, iji pailaeng budget tayo. May kapat, kitaan tayo titibay, when no materialis nga inaramid da, adati bakit carbon, adati bakit adati outer shell na, or adati cushioning inner foam. And lastly, kada dyan ay hygiene usability, naskan nga dapat washable. Dito na pailaeng foam nga adi uneg. Narigat gamin mga kabombo no saan nga washable ta ag steady giant di angot na. Kaya pala ko magarot mga kabombo, nakatulong iti dito na feature tayo para kadagiti kabombo tayo ngagpangpanggap, ngagumatang iti baro nga helmet. Naimbagal daw iti Domingo mga kabombo, iti pagayam yung Bombo Jerwin Aquino, kanda ito iti Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information, basta radyo. Bombo Radio Philippines. Bombo. Basta radyo.